Do sinn d'Ranner elo an der Perch am Ring souzesoen. Ass dat esou, Kiki? Jo Camille, mir sinn hei am Ring. Hei ass den Defilé. Jo, en Defilé, do kënnt dobaussen sech elo nit jiddwereen eppes virstellen. Ech hunn de Guy Majerus mer elo hei op d'Säit geholl. Hie kënnt de Leit e bëssen erklären. Guy, wat ass en Defilé? Elo wat mir hei verstinn, den Defilé ass all déi Béischten, déi gëster am internationale Concours priméiert gi sinn, dat heescht déi hir Klass gewonnen hunn. Mir hunn jo gëschter de Concours gehat, jee no Altersklass a jee no Sex. An déi all Kéiers, déi hir Kategorie, hir Klass gewonnen hunn, déi gi lo nach eng Kéier speziell presentéiert a kommentéiert vun diesem Tierzuchtleiter vu Convis, vum Jerry Ernst, wou dien lo nach eng Kéier dem Public erkläert, firwat datt déi Béischte gewonnen hunn, wat de Critère war, wat de Juge hat, fir e Béischt ze jugéieren. Dat heescht elo einfach erkläert, denken ech einfach, wann ech elo als Konsument heihinner kommen, deen elo nit weess, deen do Béischt ass gutt, deen ass net gutt, da kréien ech hei awer nach eng Kéier gewisen, okay, Bei där Rass gëtt op dat an dat gekuckt, oder wéi? Jo, mir hunn, wann ee sou wëll, zwou grouss Kategorien, wou mer kucken. Dat éischt ass d'Funktionalitéit, d'Been, d'Déift vum Kierper, dat heescht den Auder, dat heescht d'Laangliewegkeet vum Béischt probéiere mer duerch seng exterieur Merkmaler ze bewäerten. Mir hätte gären am Limousin e Béischt, deen all Jär e Kallef bréngt an dien al gëtt an dien an der Wiss leng eens gëtt mat sengem Kallef, mam Grondfudder, dat um Betrib produzéiert gëtt. Dat ass also den éischte Kritär, funktionell Eegenschaften. An den zweete Kritär, well mer jo an enger Fleeschrass sënn, kucke mer do, wou d'Fleesch läit, am Réck, wou de Filet, de Faux-Filet ass, hannen am Becken, wou de Rostbiff ass. Also mir hätte gären e Béischt mat Fleesch, do wou déi meeschten nobel Partië sënn. Jo, dat heescht, jo, mir gesi lo hannendrun als Beispill eng Kou, déi jo dann hir Kategorie gewonnen huet. D'Leit gesi jo lo haut dann am Defilé nëmmen nach e puer Béischten. Wéi vill Béischte ware lo insgesamt hei? Oder et war jo nit nëmme Limousin, et waren nach aner Rassen. Hues du do ongeféier eng Zuel fir eis Leit? Mir haten oder mir hunn op 200 Fleeschbéischten haut oder déi 3 Deeg hei an déi 200 D'Fleeschbéischte deelen sech op op Limousin, wat der 160 waren, aus 4 Betriber, aus 4, pardon, aus 4 Länner. Mir hätte gär vill méi Länner gehat, mee mir hunn immens sanitär Oploen, déi net einfach sënn ze erfëllen. A vun dohier hu mer tëscht Gänsefischer nëmme 4 Länner gehat bei de Limousin, obwuel datt dat europaméisseg eenzeg ass. Mir sënn dat eenzegt Land, déi et iwwerhaapt fäerdeg bréngen, internationale Concours ze maachen, mee et ass nach extrem schwiereg. Do dernieft hat, hu mer déi zwou aner Haaptrassen hei zu Lëtzebuerg, d'Charolais, déi e Concours maache mat 20, 30 Béischten an den Aubrac och mat 20, 30 Béischten. Also dat waren déi 3 Concoursen, déi mer dëse Deeg haten. Jo, et gesäit een, d'Leit sinn och nach begeeschtert, haut um Sonnden enker déi Bescht vum Beschten ze kucken. Hei kënnt elo nach e Stéier duerch Zoufall, Guy. Ech mengen do, dat ass ee vun Ierem Betrib, vun dengem Jong sengem Betrib, oder? Erziel eis mol eppes. Jo, dat ass awer elo pueren Zoufall. Mir hunn näischt gestallt, Christian. Dat ass, dat ass live, ne? Jo, jo, mir hunn et jo gäre live, dann seet een d'Saachen dacks esou wéi se sënn. Dat do ass de Stéier Olas, deen ass am Frankräich gebueren, deen huet ewell puer Concourse matgemaach an och ewell am Frankräich hei vir zu Metz en internationale Concours gewonnen. Dat ass elo en typesche Limousin, wann s de esou wëlls. En ass net iwwergrouss. En huet excellent Been, dat heescht, 't ass e Stéier, dien och liicht Kaalwer mécht, well e fein an de Been ass. En huet eng héich Schlachtausbeute, wéi mir soen, well en net vill Schanken huet, huet en desto méi Fleesch. En ass relativ breet an de Stéier kritt elo applaudéiert. Ewer net, well ech geschwat hunn, mee well de Gerry Ernst e gutt beschriwwen huet. An 't ass en, e kritt och elo, firwat net, dierf en dat soen, vum Vertrieder vum Cactus e Cactuspräis, well e genau an dat Schema passt, wat mir hei zu Lëtzebuerg wëllen, e précoce Béischt produzéieren, dien séier vill Fleesch bréngt an ewer nach funktionell a gesond bleift. Tiptop. Guy, ech soen dir villmools Merci. Ech denken, mir hunn de Leit e bësse méi no bruecht. Op der Foire, et geet jo drëms, d'Liewensmëttel méi no un d'Leit ze bréngen an da geet et eben och drëms ze weisen, wat fir ee Béischt brauche mer, fir d'Liewensmëttel eben och derno esou an d'Geschäft ze kréien, op den optimaalsten an natierlechste Wee. Camille, domadde ginn ech zréck bei dech. Villmools Merci. Merci fir déi schéi Béischten an déi Explikatiounen an deng Kap, déi gefällt mer wierklech excellent.